Украинӑра пулса иртни, паллах, пурне те пӑшӑрхантарать. Ҫак йывӑр лару-тӑрура пирӗн пата тарса килнисене те, хӗрӳ вырӑнта пулнисене те пулӑшу кирлӗ. Ҫакна шута илсе тӗрлӗ пӗрлешӳ гуманитари пулӑшӑвӗ пухма тытӑннӑ. Халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен Шупашкарти комплекслӑ центра ҫӳрекен кӗмӗл волонтерсем те ҫак пархатарлӑ ӗҫе хӑйсен тӳпине хывнӑ. Ку центра 200 ытла кӗмӗл волонтер ҫӳрет. Вӗсем кунта пуҫаракан мӗнпур проекта хутшӑнаҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесенчи пӗчӗк ачасене пӑхаҫҫӗ, концертсем хатӗрлеҫҫӗ тата ытти те. Гуманитари пулӑшӑвӗ пухас ӗҫре те вӗсем хастар. Кашниех хӑйӗн тӳпине хывма тӑрӑшать. Кӗмӗл ветерансем те ҫавӑн пекех. Вӗсем пирӗн пата центра килсессӗнех тӳрех ыйтма пуҫларӗҫ, мӗнпе эпир пулӑшма пултаратпӑр тесен те. Эпир калатпӑр, паянлӑха вӗсене ӗнтӗ ҫав мӗнле пурӑннӑ вӑхӑтра ал ҫума мылӑсем кирлӗ, порошоксем кирлӗ тетпӗр, тӗрлӗрен япаласем ӗнтӗ пӗрремӗш паянлӑха усӑ курмалли кирлӗ япаласем кирлӗ тесессӗн вӗсем хӑйсем укҫинчен, пенси укҫинчен вот ҫав мӗнле каламалла пӗчӗк суммисене ҫав Донецкран килнӗ ҫынсене пулӑшма тесен те уйӑрма пултарчӗҫ. Галина Диамидова 78 ҫулта, вӑрҫӑ ачи. Вӑл тӗнчери хыпарсене сӑнасах тӑрать. Пулӑшас тесе ҫакӑнта мӗне хам пенсинчен кӑшт уйӑрса он хам ҫыхнӑ мучаласем илсе килтӗм. Ҫыхнисем хатӗрӗсем пурччӗ те супӑнь илсе килтӗм. Тата май пулсассӑн татах илсе килсе пама пултаратӑп. Ҫак Донбасс ҫӗрӗ ҫинче вӑрҫӑ пыни пирӗншӗн ҫак питӗ хумхантарать тата куҫҫуль те тухать ҫавсемшӗн. Вот ҫавсене питӗ пулӑшма хатӗр, но вӗсене пулӑшма Турӑ пулӑштӑр. Вот ҫак Турӑ пулӑшсассӑн ҫак ҫак пирӗн Российӑра ҫакӑн пек кӗрешӳ пынӑ ӗҫсем пӗтеҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Ольга Усманова центра Донбасран тарса килнисем валли вырӑн ҫине витмелли пылак ҫимӗҫ илсе килнӗ. Вӑл хӑй педагогика институтӗнче вӗреннӗ чухне Украинӑран килнӗ ҫамрӑксемпе туслашнӑ. Ӗмӗрӗпех вӗсемпе ҫыхӑну тытса пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та питӗ хытӑ пӑшӑрханать. Мӗнпе те пулин пулӑшма тӑрӑшать. Паянхи кун тӗлне тӗп хула ҫыннисем центра нумай япала кӳрсе килнӗ. Вӗсен йышӗнче теттесем те, куллен усӑ курмалли япаласем те, тумтир те. Сӑмахран, тарса килекенсем хӗллехи тумсемпе. Халӗ вӗсене ҫуркунне тӑхӑнмалли кирлӗ пулать. Центр директорӗ Ренада Федорова ыйтнипе 14 тата 9 ҫулти арҫын ачасем валли шкул форми туянса панӑ. Ҫавӑн пекех Лесная сказка лагерьте пурӑнакан пӗр ҫемьене микрохумсемпе ӗҫлекен кӑмакапа тивӗҫтернӗ. Чӑваш Енре Донбасс валли гуманитари пулӑшӑвӗ пухакан ӗҫлӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Вячеслав Борисов ертсе пырать. Халӗ ятарлӑ акци йӗркеленӗ. Унта инкеке лекнисене пулӑшас кӑмӑллисем пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика ҫыннисем те ҫак шухӑша ырласа йышӑнаҫҫӗ. Пӗр сумкӑпа килтен тухса кай-ха мӗнпур ӗмӗрӗпе пуҫтарнӑ япаласене хӑварса веҫех тухса кай-ха ачусемпе анчах еще мӗнле унта вӗҫленет пӗлме ҫук вӗт-ха. Пулӑшмалла ӗнтӗ. Хӗрхенетпӗр, шухӑшлатпӑр вӗсем ҫинчен. Вӗсем ниҫта кӗрсе килеҫҫӗ, ниҫта кӗрсе килмеҫҫӗ. Питӗ пулӑшмалла. Камӑн мӗнле майсем пур, ҫавсемпе пулӑшмалла, камӑн мӗнле вӑй пур, ҫавсемпе пулӑшмалла. Пулӑшмалла ӗнтӗ ҫавӑн пек йывӑр вӑхӑтра. Йывӑрлӑхра пурне те пулӑшас пулать. Чӑтса ирттерес пуль ӗнтӗ ҫакна мӗн тӑван, пулӑшас пулать. Мӗн, эпир те кашни кун телевизор курса пӗрле кулянса ларатпӑр. Даже макӑрса та илетпӗр, чӑнах та. Ҫавӑн пек йывӑр самантсем ҫитме пултараҫҫӗ хамӑр ума та. Пулӑшас пулать пурне те. Вӗсене тем более халь йывӑр вӑхӑтра. Ялсенче ҫуртсем, пушӑ-мӗнсем пур. Ҫавсене ярса, ҫавӑнта ӗҫ парса, ӗҫпе тивӗҫтерсе ҫавӑн пек вот ҫавӑнта сене пурӑнма май туса парсассӑн тоже эп шутлап лайӑх пулмалла. Эп пулӑшма халӗ ҫав тери жалко ҫав, особенно ачисене жалко. Сумкада ман канцтоварсем пур, даже ҫӗнӗ япаласем те пур ман. Ҫавсене тоже парса мӗнсем пур ӗнтӗ, арҫын ачасем валли основнойсем пур, парап обязательно. Продукт питания пулсан тоже кайса парап. Вон консервӑсем мӗнсем пур, тушенкӑсем вӗсем пӑсӑлмаҫҫӗ, кайса парап. Пулӑшмалла, жалко ведь вӗсене. Тӗрлӗрен, пурнӑҫ тӗрлӗрен пулать вӑл. Ҫавӑн пекех Пӗрле фонд Донбасра пурӑнакансем валли укҫа пуҫтарма пуҫланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Диана Иванова, Михаил Солин, Святослав Петров.